Zoo na, hnub no peb tuaj mus tiab vaccine na. Tuaj mus tiab vaccine pab tom Doo na. No los tuaj tiab vaccine rau peb sawv daws na. Coob tiag tiag, neeg ces sib txeeb sib txim nkaus xwb na. Tuaj tsis laib xav kiag ces, tuaj tsis laib xav kiag ces lam nyob no tos lawv xwb na. Tsi a. Neeg coob tiag. Lawv twb tuaj xav yom, twb xav miễn phí thaij no cas yom. Hais lus zoo. No tuaj tiab vaccine na, neeg coob li tiag. Kuv hais tias yog lawv Tsis hais mus txog xab ib tug thiab ces lawv hais tias kom peb tuaj ntxov dab tsi thiab. Yog xav tsis muaj, twb đăng ký muaj danh sách na tuaj txog tseem no cas tsis tas đăng ký li. No lawv kom đăng ký ob zaug no, kuv twb tsis đăng ký lawv kom đăng ký no tuaj txog zoo no. Tus lawv tsis tau kam xav ces yog twb muaj danh sách no tuaj lawv yuav xav thiab thiab. Sau tas mus hauv. Kuv xav ntshe nej tus nab kiam nej no. Ntawd yog nqa peb daim kom ntau no na yog. Nqa hauv ntau ntau lawm, nyias sau nyias. Zeb mas nqa zeb, nqa plaub daim los. Kuv tej ko cia mus nqa daim rau kuv. Tsis txeev nqa kiag kom li 10 tawm daim ntag los txog twb tsis tau muaj fav kiag rau. Nqa kiag 10 tawm daim. Yog tiv tus yog tiv nqa kiag phau ntawd nqa los fav tsuag. Thaum laib zais no ntau ces ho tsis muaj xaum li ntag. Ntog na. Zaum no neeg twb tsawg zog. Puag ta lub qhov ib tsis txaus neeg nkag mus ntawd, zaum no neeg twb mus thoải mái ntawd. Ne, sawv txhob zaum lub av ne. Đứng dậy, đứng dậy, đứng dậy. Tsis fav li, fav tsis los muab khi. Noj no tsho no. Nai, Hmoob ntes na, koj tsis ntshai neeg ntes li thiab na. Kom Zeb mus ib nqa puas laib. Koj me tij tau xaiv los? Koj npaum ib leeg xaiv no. No heev yom, tsis zoo xav tshuaj heev. Txhob no thiaj zoo xav, no no koj xav tshuaj tsis tshua nqis zoo heev. No no koj xav mob mob, no koj xav qhov twg ces mob qhov ntawd heev heev. Tshuaj nkag qeej. Xyov tau xav ib zaug. Ho cov npaj tas los no mas tsis mob heev na. Tus ntawd cov npaj no mas lawv tsis pub xav. Los poj niam muaj me nyuam, cov me nyuam zawv 18 xyoo xav nto kiag. Ib yam nws has Trung Quốc los. Meem. Lấy tiền xong về nha. Đây chúng tôi tiền nha. Xav tas ces sib yaum mus haus cawv mas nej cov xav tas na. Cas zeb mus ploj ntais ne. Li cas los txog 4 moos yeej tau xav xwb. Lawv no lawv hu coob lub xaj tuaj ne. Coob tau cov xaj no nws coob, nws coob tau tej xav tas. Tsev tas na, mus zawm zaws. Nyob tos neeg coob no mus hov mus sib txiv sib nias covid zawg. Koj tsis qab npas? Puas laib tas li ha? Ib daim ntxiv ha. Tuaj mus xav tshuaj los mus tsev na, hnub no neeg coob kawg nkaus li. Neeg coob tiag tiag li. Muaj ib lub tsheb kwv theeb no tos tab sis na, yog cov xav cov vaccine no cov twg tsis haum ces lawv lub tsheb no yog lub yuav pab nej sawv daws na. Cov neeg pib los mus tsev zaum, tsheb coob tiag tiag. Tsheb los mus tsev zom zaws li na, no yog tsaus ntuj sij hawm 4 moos los ua yog hauj lwm yog tiav na. Ib tug hluas nkauj no mas dhia li dhia xwb, tus hluas nkauj no ntxim hlub kawg nkaus na. Pais na, sawv daws los mus tsev zom zaws li no. Hnub no ntuj los los nag li na, ntuj los nag tas zog li. Hnub no peb tuaj txog xya yim lub xaj tuaj li na, los tuaj kev deb kawg nkaus, ib co tuaj kev nkos kawg kiag nkaus li. No yog ntawm peb roob teb Hais Tum na, hnub no lawv tuaj xav vaccine thaiv kab mob 19 na. No lawv tuaj xav tshuaj na, tiv thaiv kab mob 19 na, xav vaccine tiv thaiv kab mob 19 na. Cov neeg los mus tsev zom zaws rau puag tim tej no, puag ta mas neeg coob tiag tiag li. Lub sij hawm no yuav tsaus ntuj ces cov neeg maj kawg kiag, lawv nom tswv los, lawv yeej maj kawg nkaus li thiab na. Leej twg xav cov vaccine no tas ces thiaj laib tawm thaj chaw no mus kom deb na. Yog leej twg tsis tau xav ces yeej tsis laib mus deb li na, twb xav tag ces nqa daim ntawv xav no mus ces yus mus laib rau txhua txhia qhov chaw na. Tab sis koob no tsuas yog koob ib xwb na, tseem tshuav koob ob mas thiaj laib mus txawv teb chaws na. Tab sis koj xav tau no ces yus mus qhov twg los yooj yim na. Lawv thiaj tuaj xav rau peb niam txiv pej xeem nyob rau pem toj siab na. No yog puag tim ncauj ke tuaj na no. Tuaj no rau puag tom no, no yog peb lub ub ban tshiab nyuam qhuav ua tshiab na. Niam txiv pej xeem mas tuaj coob kawg nkaus li na. Xuas tes xwb, xov tooj phem phem xwb thaij tsis zoo heev. Cov neeg pib los mus tsev zom zaws li no ntag. Nyias tos nyias daim ntawv no xwb tab sis tos ntev kawg nkaus li na. Ib txhia ces laj laj tos mus tsev lawm, ib hnub mam tuaj xav dua, ib txhia ces lawv kuj siab ntev tos tau lawm thiab na. Sawv daws los mus tsev zom zaws li no thiab na. Ib co lawv cov nplog thiab cov pub thawj nyob deb kawg nkaus na, tab lawv tuaj muaj li peb plaub caug 50 60 lawv kev tuaj xav ntawm no ne yom. Ntawm no peb yog nyob rau ntawm roob tab no, yog peb nyob rau nruab nrab no ces lawv nom tswv tuaj nyob rau ntawm no hu cov niam txiv pej xeem nyob deb tuaj xav na. Yog thaum yus tsis muaj mob lawm ces tej vaccine no kuj tsis npaum cas thiab, tab sis yog thaum muaj mob no lawm mas cov tshuaj no yog ib co pab tau yus zoo kawg kiag nkaus li thiab na. Ntawm no ces lawv cov nom tswv lawv twb xav ua ntej tag lawm no ces lawv ho muab xav rau peb cov niam txiv pej xeem xav pub na. Yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus na. No tab tom yuav los mus tsev lawm na, zaum no kuv tab tom yuav mus tsev zaum no na. Tos nkawd ces los mus tsev lawm xwb. Thaum xav ces nyias xav nyias lawm ne yom, ces thaum tos ces kuj tos tsis tau ces kuj nyob puag tom no tos lawm.